afi. Ia o le afalafai le tulai lima. whai o e whawhunga mai I lau Simple Radio a ea, po o lau le tio fo I lewa uma o ne e tu ina I tutono o lau telefoni a ea.
Po o le alava le masini wa e tu ina iai awhai o lau laptop, ia po le desktop, ia o le fale, ia po o lau telefoni, po le tablet, o na e te whaafonga mai iai. Ia. Ia po o lau sila ne fo i tatou YouTube, ia po le tatou Facebook Live, ia po le tatou TV talalasi, ia whaata lofa atu ia te oele nei tū lau le afiafi. Ta lofa atu le afionga ia Candy Foi vau ese, se wa muli ta fili, mafuta mai le nei tū lau le afiafi, Esther AC, ia ma le sunga ia DJ Ace. Wa mai o tau le nei tū lau le afiafi. Ma nei le sulu mai le lai o tara nei, i le mea o loo iai le tatou nofuanga whaasalau, e kau ma aki la kiki mai ala masinga mea ngapi se marudu ia. E pe kau ingi la kiki a ele tele. E pe kau ingi la kiki mai ale ma nai a. Le ma fana la. Fa aftai le atua i le na pule fa asoifua ia i tatou uma. Ia e bi ia ia alo na suafa ia. O nei mea uma ele ai ama se sio ka kowe au ia isa na pule. Pe ana fa apea ele ai le pule fa asoifua ale tama o ile langi mo i tatou. Ia tu ina atu tatou pese lea mai le fiola boys. O le Moonlight Tanko. Ia so mainga. Lue mai ai e pule a oe. Lue. Peke kuilunga e oso ia. La ngai fai au fika. Tu lei luma lau ta abale sila au tafa maluma. Ma aina i tamaiti na e sāba vale. Ele i o na isi tamaiti o latou fale. Fatu di sungai a mai na fai ai. Fatalo fatu di sungai ya bai ula so pa ia fale ali. Faftai le mafuta mai.
Whaatalo whaatu le sunga ia Osana Adams. Le pesel na mai le fia ola boys mo tato le nei tula le fiafi fa aftai le mafuta mai i lato uma fai ona lato mo mai le tato fa salonga le sunga ya pato sina sao tuputala fiu ya ma vai ula junior vai olo lo fa apia mai o lo o mo mai le tato fa salonga i Long Beach ma lo lava le mafuta mai le nei tula le fiafi ya mai se fo le sunga ya paunga ta ilongo i pule whaafitai le mafuta mai le neitu la o le afiafi. O te whaatalo whatu ai fo'i i sunga i tamaitai ma li i whaiaonga o lo whaapea o na ngā lulue. Ua manawa fo'i ngā luenga le neitu la o le afiafi ia o tamaitai ma li i fo mai o lo lātou whaapea o na lātou whaia le na whatausi o le tausia le leo o tātou tino a ea. Ia me le soifua malolo ina o le mamalu lau teilo le atunuu. Po Amerika, o New Zealand, Australia, Samoa o fea lava o e maume le tatou whaasalaunga. Ma lo lava le ngā lue, ia po le afo i lau ngā luenga nai sa whaile nei aso. Sa ave le lifi, ia pe sa o a nei tamaiti, ia pe sa e lunga o le computer le nei aso atoa. Ia ma lo ta lofa lava. O le tatou le tio tala ave le nei, ia ma le tatou TV tala lasi. O lo e whaafafonga mai ai i le nei tu lao le afiafi. Tatou whaasolo atu lai i e mamoli atu ai o lo whaanga. Ia lii matama i tai fo mai ma au whainga luenga uma le nei tula le afiafi. Ma le sunga ia Sam Tukun. Le teine fo mai fo ila lea a ea. Whaatalofa le sunga ia Sao Amiatu. Talo fa sunga ya junior vai olo. Ia me sunga ya lef sola e o mafuta mai le nei afiafi.
e teine fo mai e mamoli toi o lo faanga mo o tau o malava o le nasa fa apia na nopia ia i au mga luenga wa le mawhai ona o tau lau ina atu la o tau na fatau si sa whai le nei aso i to tonu alo a inga i le whai ngā le whai le tau tua o whea lava o e iai i le sa i linga o se se le ni atu o se whalawa i lunga le lau tamaiti po o le a lava fa ta lofa lava e le mawhai fo i ona ngalo ia te au i lato o e sa whai ale nei ngā luenga a ea o le nofo i le fale ia mawai tamaiti ia tapena le fale ia mawhaapea ona salu ane le ota a ea ia mawhai fo i le kuka fulu ane ipu ia salu ane ma le kāpeka o le fale pau le mea au le salua so o le kāpeka o le fale ma foi wai loa na le tu atu a se fautuanga mankua oi a le anga fo le kāpeka se waki ngā fo i kalinga le lean lo le laku fo i whamai o le anga le kāpeka le manga umanga sui a ea yo nai baenga na e te sila ngia o iai va aita maiti la nai a le anga nai o ange mapengi fo inga e misa le vaenga la iti yo ange mapengi kusi ai le wolo le fale a ea a ua misi fo ilau va aile na taimi ia ala isi ka meki venga kau mako kua ke isi angia yo la kou langa e ui fo va aile au ni ia au kusi le fale la ngai me fo inga ia fo inga kupe ko ko kongi fo e koe e o mai ngai fo ile ase singa fa pe oi ka fiola e ngau mai fo ingo fo e mai fo kusi me le fale ae ia male baenga fo ile lau te fai ale ami fo ile a ia o lalo le isu ngata la lama ia ka iao e o ele afia fio le tala la tili a ia malie lo fina ngalo ku nge lo ai lunga ko pese ku ko kia ku ya ku fai ko al nga ele fai ska ko le afia a ia ia male baenga fo ie ki nganga ko fai ngai me le ai ka nga ie luma ia le ia se le fo se mea a ia le vaenga fo le mau le loto tinga po le loto le ia misi lo ki soa abi ese le na winga a ia nisi fo kai me kau ki nga fo le loko a ia le o pese atu misi lo ki soa Fatalo fatru sunga ya DJ Ace mau malene ya fiafi e me se fo ile tama ita ya April Salia fa malulu atu pe afai o le sa o lo o fa le ina o lo suafa
Le sao le nā sunga ya misilu ki sua mo tato le nei tula le afiafi. Ina ua toi tasi le minute o na tale o le tula e 5. Ia tato whaasolo atu i le se pese mai le Young Lovers. Ia o lo whapea mai le pese lea. Ata mai a whai o nai el tangata nana whaati ngā alo uru ni afiafi. Aia. Aka pe iai. Kusa pe le ingi ngai o langona fo ingai. Po alia ini o langona fia ata. Aia. Faali pe iai ia lo ata. Ko iai singa smile fo ilalia. E iloa ai. E mo ia e le tutusa uma aso uma. Aia. O le kaimi fo waika. Ia o le taimi fo i wa fia. Lue mai. Yuk, lue. Maaka awal fa'u. Patalo fatu le sunge atu ila epa tumui tuani u mafuta mai le nei tula le afiafi. Whapea mai o lo mafuta mai ila toi Hawke's Bay ma lo lava. Ola vai atu i le tangata, o lona ofu ala na moe ai apo. Saua ia male aso a ko arangi, a ea. Fea lo lua ia ia tono le fale, ele io oi fafo. La wo o le taimi o le ufa atu waka ko le pese babi, a ba ngei lui, lue male ofu moe. E pule ata atou, a ea.
Tatou whaasolo atu sina mea slow lea a ea. Mona Lisa, sa o mata ina oe, le sunga ia DJ Ace, ia a mai a ona tu ina atu leo lau pesi a ea. Li i orka ina pesi mulu mga o le wa saul pesi mulu mga o le di ina. Toi whaatalo whaatu ia te o tō lo whaapea o noi tono o tō sa, ia e te oti i le sawa sawa, ia e te saonga le mufo i pe a whaapea e te whaau-tauta. O lo soifua, o lo o yo lava a au i le whaapea o le abia le ta vale le naina a ea. Ia e la apule atu ai, ia au le ai, a whai e te mana o e wha sawa sawa le ta vale. O oe lava le na, a whai fo i te mana o e wha le mu, o lo soifua saonga le mufo i le na. Sa o mata ina oe, makar ka avali, makar piko i luma, awal makafu au kafa. Whaatalo whatu le sunga ia Junior ia Kemo. Whaafetai le mafuta mai. Whaatalo whatu le sunga ia Siniba tai whela sua. Wa pasi mau atu te tatou pese le na abatu nei le pese ia misi luki sua aia. Ai ai ale mea no fia tala noa atu ai e winga i loloto i le pese lea. O tatou e tofu o mama mea nei o wo. Ai so o se wo fo ye o la to vai vai nga aia. Whaatalo whatu le tamaita ia me lipa le ulua ia li ia kopo. Mafuta mai Wellingtoni. Whaafetai le mafuta mai. E le taimi alua toa ila uofa mai ate oe e whai ako ia lali i o whai aku le kālau lea aia. Ai e no fo tai la utala le la fai atu te oi. A fai o ngai sau fai mai kala o ia nga e lo fo ila. La fo ia fo fai le tala oi a ia.
Nea ngā, whaiwhale lei. Mea nā tātou te mawhau iai. A o tātou whiola fo ile nei o langa a ia. Ai whai mai le pese lea o le wha maoni. Pule a oe kuila e pape fia wo kenge wo kama. E tau sisi ai le wonga i le mama i lo lima. E le pepelo la utala. O le whaamaoni o se mea ua sili o nā le lei. I oi, e le o tangata mai maua ele nā mea e tau o le whaamaoni. A ea, e to a tele tangata. Ai le lau tangata, a ea, po le ngā upu, po sa o e ngā kālai whai aku, a ea. E le maua umai le mea tau o le whaamaoni. E to a tele wo, a ea, po se koe wha sa o kala. E tele le au wala au gia, e tasi le whiwhigia, a ea. E tele wo, ai le yai uma le mea na le whaamaoni. E le whaapela o whai atu te oe ke kango e eu ese ia si vaenga ngai. Ngai le whaamaoni ma le whaamaoni le lua ba. E ke whai yai. E ke kango e musu yai. Whai e singa kala mai ngai a fo ingali. Whai e fo isea o inga ya te ia. Ia e whaafitai telea. Ya te outou le nau whaapea o na outou mafuta mai. Ia whaatalo whaatua e le sunga ia fuarosa. A yanga la vea ua mafuta mai le nei tula le afiafi. Whaafitai lava. Ia le sao le nei o Richard Parker. Ia whaafitai a wale leia le ngā sungai wa e sao. Ia. Ale mea mahali e la, o leo ke vaaya kua i fōringa o Richard Parker, leo ke vaaya kua ai. Hei ai se taimi o le po, e mali e ai no motu. Wā, e leisunga e waisau. A pele ke se ki e nofo. Ua o vai wa va te whai solo. Ai ua e whiwhia, so
Whatalo fatu le swinga ya Margaret le asi o mafuta mai le nei a fiafi. Fatalo fatu le sunga ya ati le ali ifano o mafuta mai. Melita la Richard Parker wali leia le sungai wa sa le fa malo me kia le o wa wa awalani DJ Ace on sai mai oi ya le pesele nei na fa pe ona moni mana o mai ai ia Major Brothers ia fa mai o le toi fo i mai e mamoli atu ai ona lo fa anga ia Vaiula ia male mamalu o le au fa fonga le nei tu la le afiafi ia le asotolu me ia le fa upunga le masani ya tato o afela foi poi ponga ia o afela sfanga ia o lea o a uma mauta la ss o lea so ale ka o haka ia fa me lea so tolu me po le ale me nga fai de so kolu me ave o le me o malama i fo nei fo le taia pu ka o fefe fo ki o ise me kupu le so tolu me ia ia nga Major Brothers ia o le na moli mana o mai le sunga ya DJ Ace ia le walu watu mo o to malava o mafai ona fa fonga mai le nei tu la le fiafi ai me se fo le sunga ya ai fo tonu mai pea ia male lo lo le tatou au fa fonga ia o le pese le nei mo o to Elo fatu ai mo lef a fisolai o lipa tu ila epa J Esther ia o Vaiula ia male loa loa le aweba i mai a DJ Ace. Fatalo fatu le sunga ya Toma Repo Sabea.
Ke le lo wa umar pesi. Ui kai maka o kia i koe. Ia o pese na le o ile ali ile o DJ Ace. Ia. Ele ma ia pese ia le o ile ali ile. Ka fio la e. Tatou fa solo atu i sisi pese mai i le matangi mai se sai. Ia. Le pese fo ile ia Corina. Ia. Wala awa kula Corina. Corina la koe ka angulu mai Corina. Ale le fele ku ka le fiaf. Corina, ngofo mai longa. Mea la lea fa e tete a o tau a fai ele inko Corina. Kung sa ilo loko. Popo tonu lo loto na tonu lo miti hafu. Ma ai le Corina a fai o ngawa ma ngaba Corina. Nga. Ele kakau ya Corina ko e kuka. E kakau ai le li ile o DJ Ace. Nga fai le sang kuka ali to ila e patua niu. Fai le kuka. Ai le o ma ngaba me Corina. Ai ko e kuli fo iskenge ko alo ko e kuka. Ya ngai ngofo le ya ka ko. Tatou fa solo tu ia aski band. Po le ase pese mai i le au vaenga ia a ia. Boi ta fio lai. O le pese na te au alo fatua i mo oto o malava o mawhai o na fatasi mai i le nei tu la le fiafi. E au ai le tau ola, e au le whangota. O le asa ufa awinga ina o lea upo e au le tau ola e au le whangota. Amai ar tatou pese leo na tu ina atu leo nisi o tatou whaasala launga. Whaapiu sinisi. Whaafitai le mafuta mai le tatou leiti o tala ave. Ia mai se fo ilau sila silane le tatou TV tala lasi. Fo lau mafuta mai le tatou Simple Radio. Whaafitai lava. Oh
O le tautua le Clickies, ua matua whaingo fia lona whaongaina. Fia lafo sau tupe po se digital topa pio aina po o Samoa, tonga mawhiti se taimi vave lava. Asi nei loa le upena tawhailangi le Clickies, www.clickexpacific.com. Wa yei le festuia ino le whaatino ino le lātou tautua. Ma whai nei ona e transfer sa o mai lava lau tupe ro fia lafo ina. Mai lau tupe lunga le internet banking a lau fale tupe. Mai so se vaenga o New Zealand, Australia po Peritania, o lo e la lai. O Amerika lo whata pena le whaatino ina i le tu langa i le taimi nei. Na o le tolu ta la le tau e lafo ina i lau tupe. Numere so ta e monisi whaamtalanga. O le oval se lau 55 toluiva, oval se lau 55 toluiva. Be asiasi nei loa le Clickex, www.clickexpacific.com. I Autos Direct Limited
ai Autos Direct Limited fa tai la fianga au Pepe Jova Anna le au Pepe Jova Anna le director na lam telefoni le all watasi auto lua lima iva watasi all watasi auto lua lima iva watasi pesa sui fa lato address le o le tolu tasi valu kwei sa fro manrua lena license any license own finance normal lending mantua telefoni o iva lua no fa valu falima o iva lua no fa valu falima po le tolu tasi valu kwei sa fro manrua a fa sa isu sa o ni ngalo o la fione suane maliwane la fiona la Pepe Jova Anna ole ai Autos Direct Limited la telefoni all watasi auto lua lima iva watasi luo no fa valu falima po le suifo ile lato address le tolu tasi valu kwei sa fro manrua ia po lato wa email ya le ai Autos Direct at extra.co.nz Manatua learn a license, any license, own finance, normal lending. Manatua lo le fiona le Pepe Jova Anna ile ai Autos Direct Limited. Le fala vale le ai Autos Direct Limited. Ai Autos Direct Limited. Fa fa le fiona le Pepe Jova Anna le au Pepe Jova Anna le director na lam telefoni le all watasi auto lua lima iva watasi all watasi auto lua lima iva watasi pesa sui fa lato address le o le tolu tasi valu kwei sa fro manrua lena license any license own finance normal lending mantua telefoni o iva lua no fa valu falima o iva lua no fa valu falima po le tolu tasi valu kwei sa fro manrua the new age cars, fa mama venga mo oi, mal fa tu pe no lo sa, ai inga fa toa. New age car, le fa ta vale o le talu fo. Lato tu si o le lua oi ba ko sa fro na yo to. Ma lato telefoni veli fu alea o le over sala. Lua fitu ono salau, over salau, lua fitu ono salau. E pe asia lato Facebook page le new age cars. Mo fa bitoa vai aso te tasi matala il fitu aso vai aso mai la so fu se pa ia le astona i mai le afa le valu te taiao se pa ia le ono le taiao mai la so fu le astona ia sa e te tala le fu mo le tasi le taiao se pa ia le tolu ile afiafi ma tolo le new age cars lu o iva ko isa fro yo to te fani o va se la lu fitu ono se la o va se la lu fitu ono se la e politics pa mauta mo fa fianga mata fa mai vai aste tasi e mai se fa singo maftanga po ainga e pe ainga aste fo mai soso po so nga se lenia maftanga po fala po tonga fa fianga uta fa mai fa ingo vai aso en mount malaka pe mai tite mo poki asia ne tu la Facebook al politics pa so ta de suyo pulenga sunga ya minuto lo tunu ilana telefoni ne all tasi lo o tasi li matasi all tasi lo o tasi li matasi mai mo foi lungo sa motivita lasi nisola tu fabtoa ole atu ina atu yai manatua minuto lo tunu all tasi lo o tasi li matasi all tasi lo o tasi li matasi the sunset also limited le fale di sinia ina le valu tasi huya road tio to ola telefoni e te vili ai mo sa pocket Lua fituano o limontasi, po le all watasi o fa fitu to limpato, all watasi o fa fitu to limpato. Water fitness, mechanical repairs, vehicle scan, electrical, oil filter, food vehicle service, fenafu malato paul in new and used cars. Matua, malutasi, huya road to to modifying our sa, it may tell me all. Tosana. The following thing on the Sunset Auto Limited is a more in our Balutasi Huya Road to your toe. Balutasi Huya Road to your toe. Or let you know that on the telephone or the landline, Lua Fituon or Limontasi, Lua Fituon or Limontasi, Yapole Mopa or all Watasi offer Fitu to Limfatolu, all Watasi offer Fitu to Limfatolu. Mantua Tala, the title following thing on the Sunset Auto Limited. Il est en tofi, c'est pas il y a les valeurs taillées, c'est pas il y a les tula, c'est fulu malelua. Il est beau. Hello,
Matua mai loa matala mai au I mātua Wordsworth Takeaway I le tasi lima fitu Wordsworth Avenue ina Manuwa. So tuina to pa ia malu le mātua au whangarenga lau whanga whiwhia e mo iswa matalanga se tiane piso tai anga le sunga le lipule ia Christopher le numero le telefoni le o lua tasi fitu valu o lima o. O lua tasi fitu valu o lima o. E po lato landline le o iwa luo no iwa fa o. O iwa luo no iwa fa o. Matua le tato Worth Takeaway ina le tato tuatusi le tasi lima fitu Bay Worth Avenue ina Imanrewa. You don't know what to get for lunch? Why not stop by at Wordsworth Takeaways? Island food at its best. Try their butter chicken, or rotis, or taro and coconut cream, or their roast dishes. Highly recommended. Only at Wordsworth Takeaways. 157B Wordsworth Road, Manurewa. Phone number 09 269 4040 269 4040. Wordsworth Takeaways. Now, a tato whasalonga whaapisinisi na mole nei tula le afiafi. Awa a misil whasalau ngā ko ngai vaenga ia. Ia le mawhai fo i ona lango ina le tato le tio o lo whaatea o na utou whaafafonga mai ai ele nei tula le afiafi. O te whaatalo whaatia te utou whato a maua mai le tato whaasalaunga. Ta mama tina. Ia le nā whato a ma nawa ngā luenga. E ti ngā lava o na whai ngā luenga tamaiti ia e le mawhai lava. Le lofa wha amatua. Toi whaatalo whatua ile au wha awhafonga mai le nei tūlau le afiafi. Ia vai ula I fotonu mai pea a wha ese tui la epa tumui tuaniu. Ia male loa le tatou auewa. Ia whaatalo whatu fo ia vaiangi sua o mafuta mai le nei tūlau le afiafi. Have a safe flight, ia. Manuela Malanga. Ia male tamaita ia Margaret Leasi ia male loa le tatou au whaafonga. DJ Ace ai le losi ba Samoa O la ofisilia te o ele nei tula le afiafi o le ala u kuka le nai fai ia. A fai o le nai te iloi mana wa mai le tina o le ainga le tula e ono. O le ofisilia le nai te o le ale kuka o le fai le nei afiafi. Pe ngai nga o lo omi mai a. Ia e ngalo ia ke o ngai ka maiki nga ewa. Pisi mai fo e kua ia. Ia adwa tue fai e sau fa atataunga. Ia toe wa ai umane mea ma alilina nei tutono le pusa aisa. Ia e whai e ilo tātou afiafi ia. E ngā o kākou e whai a nice. Ia, tātou wha solo atu I le pese le UP40.
Fai mai tui la epa o na kuka le afiafi o le supo moa, ia. Ia, mana tua fo i tātou i aso la, ia. Ia, e tasi le eleni, ia, ona sa saa le tutono le ulo. Ia, ama e alena. Ia, ona lulu atu lo le i mani nai fuala au aina, o le kele o lau pele ia kako, fa akomu i fuala au aina. Fa akomu i le lau pele, ave e ima le esi moto, ia. Ia, po a umanisi tu ai ngā fuala au aina o e mana e fa atumu, kasi le eleni. Mana tua la wa sa eu le ulo ua wange lunga e leng. Aluaku ia ima fuala au ai ngā maua lo eskama o DJ Ace. Le sua vai, ia. Tatou fa solo atu le Polymer Express. Hot, hot, hot. Talo fatu le tamaita ia Serafina Nansen Nonu. Whawhatai le mafuta mai le nei tu la le afiafi. Fire.
Whaatalo whaatu ia Navy kei tawai. Whaatalo whātu I le awhiunga ia to le afua sayonara whaamausili whaafetai le mafuta mai I le nei tū lao le awhiafi. Tātou whaasolo atu I le te baka le pate pate. Ia whai o le nai te nofo I lalo. Ia ma omi mai lau telefoni. Me ke le kuonge I runga e whaalusilusi. Ia e pule atu ia te oe lue a oe ma omi mai lau telefoni. Ia po le nai atu I au tafa ia se I kasi ale kui kongi a kukongo le sink. Ia e lue mai le tātou pese lea, te baka pate pate. Ku mai luma mua oe tumui. Whamai awa ese, o pese ane le hula vai ula, ia oa gai. O ia we.
a fa sa moa la le pese lia a ia fa mai o le tonga pati a ia ko nga pake fo ile le lumo ko fali a ia man ko ese alang o patenga ya ale pe pese melva enga le o le pate lo ngo winga fia mai ta tau le nei tula le fiafi ele le ya lo pesi a ia ba ai le pa ave se e vai o se kama makua se o tama matua ngai ma sanga fa nga o nga paki fo ngai pe a lui fafu nga wa ma lepel pa ave ya oi lue fa le se lue fu o ngai ke se e vai o se o tama e ka fio lai tato se e mai a DJ Day featuring a sive vai nga wa lesi tato fa longo to le pese le au vai ngai fa mai ko tu luma tato o ngi se ko fo ikua a e ka ko wo o mai luma fa e vai le tato wa fiaf o toi lua nei minute o na tale o le tu live fitu la tatou whaasalonga tu sa atu nei o tara ili no fuanga whaasalalau o la tatou le tio tala ave ia ma la tatou TV tala lasi whaafitai lava le mafuta mai le nei tu la le afiafi pe a whai o le na ua e whato a maua mai le tatou whaasalalaunga whaata lofa lava ia te outou uma lava ua mawhai o na whaafunga mai i le nei tu la o le afiafi le aso tolu o me lua afes furumane vali. Tau le tulai ono na tuina atu leo le tatou porkalama. O le sei o tata la noa. Inisi foi o porkalama e te tau ona o tau no kusila fia. Ia ma o i loa foi. Ma lo le lue mai le nei tula o le afiafi. Ia e whaafonga mai o le ato ina atu le pesele ma le sunga a Felice Mikaele. Fa mai reggae is alright. Ia pe a whai o le nawa tu mai lo matua i whafo. A ia.
ia po o nā wha watu ma le tamau le ainga na watu itu ia tu le whai tutoa. Tatala lo iai. Tatala lo iai langa lea wal wakuru ka po pese lea ngai la mo e mo e a koe ka mai kongo le whai. Fatalo fatu le sunga ia ave ngā ngai olo. Whawhitai le mafuta mai. Saole na sunga ya Felice Mikaele mo i tātou le nei tūlau le afiafi i na ua tātou nei ia le itu la e ono. Ia o o male taimi o le tātou purkalama le sei o tātala noa. Ia a whai e tele maua mai fo i le tātou leina. Ia e mawhai ona e whaasora mai lunga le tātou Facebook page le tātou live o aluatu. Ia pe e mwhai fo i ona e tā mai se whi autustusi fo i lalea. Ia e tā umai eiso langona le tātou mta opu. O la bea so o tele le mele nei o le sui o puki i lunga o le vaalele, ia. A le winga la o whaamatalanga, o le tele o le situ pe aluai. A o le i whaia le puki, e te tau lava ia te oe o na mautinoa le aso, e aluai ma mautinoa fo i le aso e toi fo i mai ai. O le winga la o whaamatalanga, e le tala noa nisi o i tātou ia ma whaalve lave,
ia ma mea e tutupu, ia awa le upu e masani ai i tātou, e le tofu i tātou, ia mai le iloa fo i tātou, le mea e tupu i le 3 minute lumanai. Ina wasoi le booking, ai whaapea mai le Air New Zealand, o te lea o iloa iai mo o mai iloa iai le Samoa Airways, tulola, a o le whaamatalanga i whaapea mai. A sui le booking e tasi, whaapea o leo, whaapea la o le return, e o le toi fo i mai, malanga o le toi fo i mai, o le aluma le toi fo i mai. A whaila e toi sui le booking e tasi, e se lauta la le mea e sui ai. Po o le a lava le taimi e sui ai, e se lauta la lava le tupe aluai. Wha o popolo iai ma le service fee, toi fetu una ia tu iai ma le te leo le pāsese leo e mana o e sui anga iai. Ia o le matua i te lea le tupe, o nisi suinga. E sili atu le suinga o le booking leo e tango toi sui iai lau ticket. Nai lo le pāsese na e tongina, o le winga la o whaamtalanga, e whaatatau tonu i le vaenga lea o le non-refundable fares. Sa ibanga nai wa e tongina le mea e ta o le flexi fares, i o na mawhai lea o na fitutu na i e lato, ia. O le utitala noa atu i le tupe tutongi, po le pāsese tutongi, e le mawhai o na toi fo i mai. O nisi la tangata, a le ai ala sa tupe, ua tu ua le tupe le lusi. E o mai ale a soyo ai e alu ele malanga lea, wa le ai sa tupe. Wa le ai sa tupe su i le booking. O na tu ua le nei 5 se lau mo na tupu ta la ia. E tiai. O le winga la lo whamatalanga lea tala noa tu ai, o a o le tangata ula via tele ai le vaenga lea. O na oto e tango lea toi whaitau i fo le tele o tupe wa alua i le valea. O se mea e le whetau i tele. Ia ma se mea e le ala ngā tatau. Ia e tala noa atu ai ma tu atu ai au tafa. Ia e tatau lava po o le ale te le na wo o iai tau mawhai e whatu unai. Ia le se le ni toi sui ai le booking. Nai lo tango lea e whamai lusi loa ki a ilo le ngā kope e mana tua oi o le return le mea lana na tongi. Ia se lauta la e sui ai le ticket toi se lauta la e sui ai le toi fo i mai o le utitala noa atu le return. O lona winga, lua se lauta la, wha o popo iai ma le tolu se fulumana tupu ta la, e ese lava taini, e ese fo i aso, e ese fo i pāsesi. Tu iai ma le fast fulumana tupu ta la, po 5 fulumana tupu ta la, o le service fee, ia. Pe a whai. Tu watu iai ma le pāsese lea ua fitu una ianga iai e le pāsese le wasui. E moane, ua te le ale tupe ua halu. Ia o se whautuanga mo i tātou e le i whaia le pāsese, pe le i puki ina le whainga malanga. E te tau lava ia i tātou whai wha le lei le aso, mauti noa ia aru le tangata lea, ai whatuutu una i foi, ia ma i tātou ia o le awha amuli, ma e o le anu nofo, i le whainga o nisi fuafuanga ina ia awa ina i lusi i pāsese, ia pe aua fo ina i toi alu ai se si tupe, o le matua te le lava. Manatua e whai malanga le Air New Zealand, ia e mauti noa le lei mai lau tala leo whai atu. Se lauta la e sui ai le booking. A whai lana e tutongi inga le return. Ia o lau malanga atu e te alu i Samoa. A e mana o to e sui, se lauta la. A whai e te mana o e sui ma le taimi le to e fo i mai ai, tasi le na se lauta la. O lona winga lua se lauta la, wha o popo iai ma service fee. Ia o lona whai tau au whai, e o vatu i lunga ma le tolu se lauta la. Pe o vatu fo i ma le wha se lau, lata i le 5 se lau, e fua fo i le pāsese ua whetau i tōnu ma le aso, ua e manao e te toi fo i mai ai. Ia o le whaamtalanga le nā i le tātou vaenga lea e whaia nei mea o le tongi ina o pāsese. E na o se whaafautua ngāti a te utou, ia po o whea lava o e whaafonga mai ai, Samoa, Amerika, Australia, o te tonu lava le nā o New Zealand nei. E se lauta la, e sui ai le booking. A whaapopola ai le return, lua se lauta la, o vatu fo il tupe. Ia na e whika ane le oi, wa matua te le lusi. Na whai o nai whai lau saving, tua te le alfa le tonu le saving, pe a whaapea o le nā, o le aalo le nā tupe te le, i le whainga o le nā i tu ai ngā mea whaapea nā, le sui ia i o booking, o na oi iai ia mea ia la ngā tatau, e tatau o na whai. Tato fa solo atu i le pese le mai a wili ta vita e vai ai fo ele nei tuna le taimi
A mai alea ona tu atu leo le isia tatou porkalama e tala noa mai iai. Whaalata le fuia I le esi. Ia a whai o ngā e koe kango lima ange le esi le nei tūlao le fiafi. Ba ai oi e mai, o le taimi, o le fasitalo, ma le fasimamoi. E le o le taimi o le esi. Ai a wale whaalaka laka kākou le fuia I le esi. sao wili tavita mo tatou le nei tula le afiafi faalata le fuia I le esi a woika fiolai. Ia le tatou porkalama lona lua, o le tatou fisili lona lua, o le tatou sei o tata la noa. Ia o la fisili a te oe le nei tula le afiafi ma lau faafonga mai
o le taimi o le nai tau nuu atu ai o walo ia masau whanau fo i tutono lo fali. O le taimi whaatulanga ina wa uma ona e tu ina i o walo e mawhai ona tau nuu atu ai i lo maota po o lo lawa. Ia, o le whaamtalanga au ia o te tau tala atua au ia i la ua utaimi o le ave i tamaiti. Ia, se i vanga nā o whaingia la ko training, ia, po ni practice fo ia mo me te tau ona whai tutono a onga. Ia, ona tu ule ia i o le awhale ono. Ia, a vave alea o ngā wai tu ule tolu. E te tau ona tau nu umaili tamaiti ti tono le whale le awhale tolu. Se i vanga nā tamaiti ia e piki i le taavale, ia. O le alau taimi nei te tuuina i o walo ia masau whanau. O le afo ila na routine nei whai e ese ai tātou. E ese ai tātou i vaenga ia. Le winga lau whaamtalanga e ese lau taimi. Ia. Le taimi o te whaatulanga ina mō ni au tamaiti. Ese fo e se mea o e whaatulanga ina mō oe alo. O le whaamamawhala lau whaamtalanga le nei tula le fiafi. Na tu o te le tala noa atu le mea lea. Ai ua musu ina au, matu musu au. E te tau au na o tala noa atu ai. I le vaenga lea ua whaaperitania ina. O le pornography. Ia po o le whaasamoa ina foi. Ia ua o le awhianga o alo mawhanau. Ia po o tātou malava. Ia. Le tupulanga lalovawa, tupulanga mātutua. E o tina, e o tamā. Lea awhianga. Ona o le vaenga lea o awhianga iata fo ia whaale tonu. Ia tala noa atu whaapena. O le popolenga lea o loo iai nei i te tonu o alo ma whanau ia po o te tonu fo i o tātou ainga. Na o tala noa atu i le isi po i le vaenga lea o le tuu whau o alo ma whanau i le whaonga ina o masini computer ia po o masini fo i o whaonga ina po o telefoni fo i. E whai ai ala tau mea onga, o whaafe whea ona e whai ale nā mea i lo walo. O tu una o ia i te tono le potu, pe tu una o ia i luma le sitting room, ia po o le mea e whaasanga i ai, ia mawhai lua mea onga, ia. E le anga lo nofo ai au tawha, e whai ia vaenga ia, o lo wa ai ale leo lo walo, ia mania tātou whanau, ia o whaia ia ala tau mea onga. O la o whaamtalanga le whai atu, le te leo le awhianga o alo ma whanau, le age lea o le 13, 14, 15, le aluatuanga i lunga, o na vaenga nei tau matamatanga o ata ia whaale tonu, e oso mai ese i lunga o taimi e whai e ala tau mea onga, e tā ua i ala, le sao whai o oele tina, po le sao whai o oele tama i tawhatafa o lo walo, ia ai whai i ala tau mea onga. Ele o se fia poto, ele o se tuutia i ato le whaamatalanga, pe le o se soona whai atu fua, ele aisa ua ia i le vaenga lea. Ia o vaenga ia te tauona o tātou sila iai. E pule lava ia oe i le whaatau moaina o lousa a o se whautuanga. Ele a o ia e lau pu ata mawhainga, ia pe o la lea upu. A o le mea ua o tātou i loa ma o tātou mautinoa, ua tele i na fasioti ai. Ua fasioti ai e le teknolosi, ia mawhauwhaunga la iti o na ialo mawhanau o na o vaenga ia. A e whika ane la e oi le 13, se 14, se 15, e aluatuanga i lunga le eitole tamaititi. A ua vave o na whaaleanga ina le tamaititi e vaenga nei le matamatanga ia i lunga o ata ia i lunga o le internet. Na e sila fia lea, o le olanga a toa le nei tamaititi, i le aluatuanga i lunga, i lona olanga a toa, ua matua whaaleanga ina, ia le mea e te tauna whai, ma mawhauwhaunga le lei, ona o le vaenga lea. E a batu ai whaafautuanga, ia i tātou, sila le lei, sila tutoa ane i lo walo, e le ai se leanga, omi lau Facebook, whaafonga i lau le tio, ia ma sila atu iai i lo walo, tu umai o luma, whai ai ana mea onga, e te soani atu iai, ia ma e sila atu iai, po oa na mea na e whai, ia, e le lei alo tātou mautinoa, e le lei lo tātou i loa, ina ne i mea ane, ia wa o le mea wa taatele le tayo ne, wa tele le au furu ta avale le iai.
Te lele au futa avale e kilo la iai ma sila le leia iai. O le age na lewa uta uatua, o le tausanga le na, o le sfulufa, sfulima, sfuluono, o tusa o le a onga. A ea. A wo ifo makingi fangu fo ia. Fufulu ai ia ta avale. Fufulu ai ta avale. Ia na o e vatu le tupe tātou ia. Aua tātou te wha malo sia i tātou e tuuina ia le tupe i tamaiti nei. O le mafua anga o la o wha amatalanga. A whai wa e tuuina le tupe i tamaiti tilia. Wha awhetai e malfulu ina o le wha malama. Ia o tātou sila le leima o tātou mautinoa. O le nā ua e wha amalo sia le tamaititi. E sau pe e whaila na ngā ruenga lea. Sau pe e fufulu ia taavale. E mawaila na tupe. E le mawhaina to e misi le tamaititi a wā lea wailoa. O le ala a sawa ia ia so uma. A wā lea wa ia sila fia. E mau atu le tupe i le tangata lea lu atu le taavale. Awa e te wha amalo sia ma awa e te tuua i eise tupe. E le o le lea lofa. A e tilo matanga ia anga i leisi tu. Ina ia ola le tamaititi lea. O au ia. O ke vaaya kolo le kamai kiki o le kume le awala e whaia tū langa lea. O ke kule le ia. O te whawhetai ia o le la foa me le tamaititi o se upu a ea. Awa o le aia te tau lea le tamaititi. O te whawhetai i le lea o se upu e toi fo i mai. O te tūa mo whaia tu i le tamaititi. Alu lea onga. Pe tū fo i alu le whale e o whaakali me o mākua. A ea. Whaamtalanga na e whai iai. Ia ale mea ia. E pule a stafu ne ia i le lao lona sa a ia. Ia e nao na tu atu i au tafa e whai ane iai sa tātou whaatataunga. Ia ma sa tātou whautuanga. Tu atu le tamaititi o au tafa. Whai le iai ana mea onga. Sila iai le tablet. Sila iai le laptop. Sila iai le telefoni. Sila iai le desktop computer nai le whale. Ia whai whaatasi iau lua mea onga. Tu sa pete le sila fia le mea na. Ai e sila fia po fia ia website ngai fa ngal kamai kiki. E fai ia mea onga wai ia le si mea ngai oso fa fo se yang ile. Ia na le ma na ia lo le sila. Ia al nai te sila tu ia le tai mea le na. Ia e te tala no atu ia i lo walo. Ia mana ia tatu fa nau i le mea e te tau ona o tatu faia. Ia tu ina atu le tatu pese le mai le Nature Brothers. Wa owi lo nei. Ia e vavai ai foi i le nei tū la o le afiafi. Ina ua to e 8 minute o na afa le o le tū la e ono. Ia ai o lo faa malo mai loa lea o le sunga ia KP. Ia malo KP. Ia ma le sunga ia moe fau mui na. Faatalo fatu le nei tū la o le afiafi. Le Nature Brothers. For better
Whaatalo whātu le nei tūlau le awhiawhi le whaatasi mai le tamaitai ia tau lote. Ia e mai sei fo le sunga ia kirisimasi. Wa mafuta mai le nei tūlau le awhiawhi alofa atu i outou ainga. Whaafatai le mafuta mai le tātou leiti o tala ave. Ia e mai sei fo i le tātou Samoa, TV, tala lasi. Ia tu ina atu le isi pese le mo tātou le nei tūlau le awhiawhi. O le pese le me le sunga ia ben vai. Ia. Ia. Whamai ia ben mai malu o le awhiawhi. Ia pe a whai o le nā ua whaasolo atu i nā alo i tau mafutanga. Ia o le alawa le mea ua tu ina i lunga lau e le tina. Ia po le tamafo e le ainga. Ia po o halo fo i manai whanau. Ia whai lo le lotu ta talo loa. Ia whaafetai le atua mo le mea ai o le nei aso. Malu a whiawhi mai a ben mai. Talo fatu ya Roreta, Risati avea lalo. Ya e sei fo le sunga ya pito ete, whaafitai le mafuta mai le nei tula le awhiawhi.
Le sao pen mai mo tatou le nei tu lao le afiafi ina wa tolu minute wa te ai nei le afo le tu lai ono. Ya mai ala tatou pese leo le atai na atu i ona babai fo i leo foe. Ya se tu wina atu nisi o tatou fa sala launga fa businessi. Ia mo le nei tu la o le afiafi. Le vaeva band le sao to ala e teru mo i tatou. Le nā watu mai whawhore tamau le ainga por tina le ainga foi. Nai whato ama nava le sivaenga. Te tala atu i aile whai tutoa.
You don't know what to get for lunch? Why not stop by at Wordsworth Takeaways? Island food at its best. Try their butter chicken, or rotis, or taro and coconut cream, or their roast dishes. Highly recommended. Only at Wordsworth Takeaways. 157B Wordsworth Road, Manurewa. Phone number 09 269 4040 269 4040. Wordsworth Takeaways. Alo fa Samoa se o tunu pele. O le tautua ala wala leo reino tal avio fatini nei i le fitu aso vai aso rusu faitu la le aso. Fa fonga i pasalonga al reino tal avio lungo an fa sota inga live stream o le www.lopaytvradionews.com. Fa fonga i musika sufroi musika fa ona po nei tana po o le paulomoa. Pese falenga nu o mua fo le pauna ata i fale itu SS. Se asan loa i le live stream al reino tal avio www.lopaytvradionews.com. Na paula musika mata mo fia va fo pe musika le tatu sa mo TV talasi mo le tatu sa mo ve tala mo so na paula o le tatu wala leo e te mo mai musika e pe o ne e fia ya e pe ne tatu musika na ana ele yo e me tasi foi na pessoa o e fa fo me ele tatu ala leo mo tua o ne ngalo tune in my pe ele tatu ala leo Lopay TV radionews.com ele male aso me aso news fu fa tu la fitu aso o vai aso o le Samoa Lopay tu mo le Samoa Lopay isa walango langa malosi de tato proclame o le taia o le breakfast my morning show mai le ono se pa ele tu la se fulu lua i aso uma mai le aso fu se pa ia le aso tonai mana tu lo ona e asia se foi le tato website ma e su ina le tato Samoa Lopay i tu ia ma e fa ta walo masau pese ina o fa ta walo pese ina ia le ngata ile o lo langa malosi foi na le tato Samoa Lopay i tu ale ngata foi ile o le breakfast my morning show o le tatu Samoa Radio Tala Ave. Le fale tawale le I Autos Direct Limited. I Autos Direct Limited. Fa fa la fianga au Pepe Jova Anna. Le au Pepe Jova Anna. Le director na. Lam telefoni le all watasi auto lua lima iva watasi. All watasi auto lua lima iva watasi. Pesa sui fa lato address le ole tolu tasi valu kwei sa fraud manua. Lena license, any license, own finance, no more lending. Man tuan telefoni. O iva luo no fa valu falima. O iva luo no fa valu falima. Po ole tolu tasi valu kwei sa fraud manua. A fasa isu sa o ni ngalo on fiane suane maliwane la fianga la Pepe Jova Anna ole I Autos Direct Limited. Lan telefoni all watasi auto luo lima iva watasi. Luo no fa valu falima. Po ole suifo ile lato address le tolu tasi valu kwei sa fraud manua. Ia polato wa email address le iautos@extra.co.nz. Manatua learn license, any license, own finance, no more lending. Manatua lo le fiona le Pepe Jova Anna ile iAutos Direct Limited. Le fale tamale le iAutos Direct Limited. iAutos Direct Limited. Fa fa la fiona le Pepe Jova Anna. Le au Pepe Jova Anna le director na. Lam telefoni le all watasi auto lua lima iva watasi. All watasi auto lua lima iva watasi. Pesa sui fa lato address le ole tolu tasi valu kwei sa fraud manua. Lena license, any license, own finance, no more lending. Man tuan telefoni. O iva luo no fa valu falima. O iva luo no fa valu falima. Po ole tolu tasi valu kwei sa fraud manua. The new age cars, fa mama venga mo oi mal fa tu pe ina lo sa ai inga fa toa. New age car, fa ta vale o le talu fo
lato tuatosi o le lua oiva koe sa fro na yo tau ma lato telefoni vili fu alea o le ova se la lua fitu ono se lau ova se lau lua fitu ono se lau e pe asi lato Facebook page le new age cars mo fa bitua vai aso te tasi matala il fitu aso vai aso mai la so fu se pa ia le astona i mai le afa le valu te taiao se pa ia le ono le taiao mai la so fu le astona ia sa e te tala le fu ma le tasi le taiao se pa ia le tolu ile afiafi ma tolo le new age cars lua o iva ko isa fro yo tau te fani o va se la lua fitu ono se lau o va se lau lua fitu ono se lau. Le Pacific Fresh po le fale o lo pula wasila fia i le mamano le atunuu. Fa alua tolu Roscommon Road, Glendon, Manrewa. Te le oloa fa mama avenga si tautanga o fia mo oe malo a inga. A fio mai loma tala mai a au. Awa fo inei MC a lato fa apitoa i vai aso ta itasi. Fa avto sa ita mai ta ia chas. Numero telefoni o iva, lua ono iva ona tasi o lima. Po le o lua tasi fa o lima tasi o. Le Pacific Fresh po le fale o pula wasila fia i le mamalo le atunuu. Fa alua tolu Roscommon Road, Glendon, Manrewa. Te le oloa fa mama avenga mo oe malo a inga. A fio mai loa matala mai a au. Awane MC a lato fa apitoa. Iva yaso ta itasi. Fa afso ta ianele te mai ta ipule ia chas. Numero telefoni o iva. Lua ono iva. Ono tasi o lima. Po le o lua tasi fa o lima tasi o. Le Pacific Fresh. Le Pacific Fresh po le fale o lo pula wasila fia i le mamano le atunuu. Fa alua tolu Roscommon Road, Glendon, Manrewa. Te le lato fa apitoa i mai aso ta itasi. A fio mai loa matala mai a au. Awane MC a lato fa apitoa. Fa amama avenga mo oe malo a inga. Le Pacific Fresh. E para te se pā, maokta mo whaafifianga ma tā whaonga i vai aso te tasi. E mai se whatasinga o maftanga po ainga. E pei ainga aso e fua mai soso po so enga se lenia maftanga po whala po tonga. Whaafifianga o ta whaonga i vai unga vai aso e le maut manaka pē mai TJ. Mo poki asiasiane le tulau o Facebook e para te se pā, piso tai le sui o le pulenga. Sunga ia minute lo tanu ilana telefoni nea. Ole olo tasi lo lu o tasi li matasi. Olu tasi lo o tasi li matasi. Mai mo foi lunga sa mo TV talasi niso la tu fabtoa ole atu ina atu yai. Mana toa minuto lo tunu olu tasi lo o tasi li matasi. Olu tasi lo o tasi li matasi. The Sunset Auto Limited le fale ni sinia ina le valu tasi huya road tio tou. Ole telefoni e te vili ai mo sa poki. Lua fituano o limantasi, po le olu tasi o fa fiti to lim fato, olu tasi o fa fiti to lim fatolu. Water Fitness and Mechanical Repairs, vehicle scan, electrical, oil filter, full vehicle service, Fenafo Malato Paoli new and used cars. Matua, Balu Tasi, Huya Road to Tou, Morifaina Rosa, Edith Natami, all Tosama. Yo nisi na watatou whaasala launga whaapesi nisi le nei tula o le afiafi. Ia ina ua toe se fulu ma le 2 minute o na tale o le tulai fitu. Ia a tale tulai fitu i le tulai balu. Ia o na moli fo ilea o walofaanga. Ia o na taina tu fo ileo se pese. Ia ma e moli mana o mai ai. Ia e moli ai o walofaanga. Ia ila tau malava. Wa e mana o e te a walofa ia i le nei tula o le afiafi. O le a lava le mamao. Ia e a vea le nā pesi. Ia e te aua lofa atu ai i le nā tangata ua e a lofa fo i ai. I le nei tūla o le afiafi. Se e mai i le pese lea mai le sunga ia Junior Scanlon. E le ai se tasi. E nā te mawhai o na ave e sea. O ia ue lo ua lofa ia te oi. Nai pese malua o alo ai i le talinga o le sua.
whaatalo whaatu ia seula peti tūlelei, alo whaatu ia tichala, ia e me se fo i tau, tā lofa lava. Ia toi whaatalo whaatu le nei tūla le a fiafi pe a whai whatoa e maua mai a tātou whaasalaunga. Ia le tātou whaasalaunga tu usao atu le nei pe a whai o e sila sila nei lau Facebook page. Ia po le tātou YouTube, po le TV talalasi. Ia po lau whaafunga me fo le Simple Radio. Ia le po le kalama le tio o uma o nei tu i nei tutonu o lau telefoni. Po o le a lava le tu a inga teknolosi wha na po nei. Wa e tuuina iai lea le tio e te whaafafonga mai ai ia po e sila sila mai fo ia te au nei o le nei o lo unofo atu ma o tātou talatara noa ma o tātou eva tā lofa lava i le nei tū lao lea fiafi o la utou le tio tala avele nei ia ma le TV tala lasi ia e whai mau pa anga tō tino foi ia o iai eva evanga tali ngā sua ia ile nei fo ia fiafi ole aso tofi ia babai foi sina peselia ia ai ulia ni ai ia ma e lalo ni ai ia me siva ni ai foi ina wato e fitu minute ona tale o le tula fitu tale tula fitu le tula valu pese moli manao Whatarwhatu le sunga ia King Albert Ahim, tia. Ia ma le sunga ia moe whaumui nā. Ma le loa le tātou au eva, i le nei tūla le afiafi.
le na wa uma ona e sa ma e lue a ia ya wala so na lue tele nga fa ko a uma le tau mafutanga ya paule mea fa fatai le atua ia ona o mea ai wa fo i nei lunga le lau e tali ai le soa a ia le na la wa tali me le tau sua ma tali le tau mafutanga ia le nei wa nofo atu mato ia ma tamata atu ia le tau tu la o tau saminga ia le se faina tau samiane o tau ina e ma ona toi fo i nei le nei tu e le ai ase me le anga ai le na mea a o e tau i mana tua le pese fo le na le tua lofa a mana tua vili mai nei ia toi vili mai le vai aso lea a ia pe la e se la au e fuaini tupi ia kangi lo mala o kengi lea ia ngale le tula fitu le tula balu ia ona moli mai leo walo faanga ia matau ina mai fo e se pese moli mana o e moli yo walo faanga yo ainga vo mai masani
E vili mai tupe ia so uma, ia. Mai, ngā ao ma ave ipu, ia ave le pusa aisa, ia ave uma mea o ngā, roi ngā kau o TV, a ngā lau uma mea e tono le pesi, o ulo ma ipu, ia ma le kele au isi mau mea ngā ave. Ai le ngata lai na tau nu atu i Samoa, ai o atu fo i toe vili mai, atu toe vili ma le telefoni, o la waku mea o ngā, a watu e watu e fo i male to e sawe fo i male vili e mo o mia se le ni o mea la fai ia paule mea mo matua i langona le fa no ia pe la e se la a we fo in tupe ia o le mea nei e usu i le tae ao tolo mai le afiafi o matua le lava ia o le tausu enga mai nga o ni tupe ia fai la e la titi le tutongi sa walu o mai Samoa a lingi ma to te le le fa le to no nei a ia o fe le atu no ne te fai nga luenga ai ma e fa pe ona e polonga ai i le nei me o le ngalue ai sa wale tupe alu Samoa a la waru aku ia le uka i ia ma le uka pusa isa ma waku ia ma le uka masingi ka mea o le matu te le o le ngau a ia e lesta mai ngau a o le makwa ngau a angoa te le ia ma le fa le tonu ia a upula o pese na ta uma yaina fa mai malau fa Samoa wa e tau le ngana e le lau fa Samoa ko sai mele upunga ko o e fa fasa o ka fiola e fa ma tau tupu le nei tai mi nga o le o fa ma la malama i tama i tai ai o e le kau ka kala fa le ele fa nga fa le fonga e tau tala le ai pe sau no le ai ai lu ko fia nga ko i luma ma ko le kengi ia ka ko va ai le mele tupu le nei time awa ki fia nga i luma le kengi nga la e lo le ai le kengi nga ki fia nga e kengi nga mala le ia oi ali DJ ace e fai ya fai ya nice ai ma fuala na tele le mea lu Samoa ma tele le tau le mea fo le piwa kau fa along ko le skai mi pe kau ngau a ango ia o ngale crazy ia ka pena lue mai ai tua sau pese mori mana o mama moli o walo faanga which way to turn which way to go he did it like boss he did it like boat he did it like anything fast oh he said he did it like reggae in his face I had to laugh but I said what you talking about fatalu fatu le sunga ya tula fono au tu fonga fa fetai le mafuta mai
o le pese le nei la lue mai ai nai tina ia manai ta mama tutua fo i o mafuta mai le nei tula o le afiafi ia whawhitai lava lo tau mafuta mai ia whawhitai fo i le avea o le tātou le tio tala ave ia ma tātou pāanga tō tino i le nei tula o le afiafi ia o iai fo i wa tau sau le malulu i nei si o mātou wa tunuu ia o te le o iloa po o whele mea le nao e mafuta mai ia te iloa Samoa ia e vela lava le tau Samoa au te iloa le wata tusa i nei New Zealand ia ma Australia ia o whaasolo atu fo i mātou i le lata i le malulu Amerika whea lava le tunu o e whaafonga mai ai whaafitai tele ia o le pesele nei mai a DJ Ace e a walof atu ai i wō mai masani o ia whaafonga mai i le nei tula le afiafi le pese mai a Mareko, pai late e teru, whai mai e iai le taimi. Po a kai mea le ali inga ia. O le ali mea iai le nā taimi. Se whai. Pinko unga sol whangua ea. Fatalo fatia esta paunga sua. Ea, wa umona utau tau sami. Ya maloa. Me sili na wasao i alor tau maftanga.
o te le o iloa pe sa ola o tau whaanongolonga tu e le pese lea, whamai. E sili lo moe, mole lo manawa, nai lo moe, i lunga o la palapa, e sa solo ai fue sai nai au tafa, oka e kawhio ai, oka, ongi koe ngā pese whapea soni, ma lo lava pai late e teru, aia. E sili le moe, mole le manawa, nai lo le moe i lunga o la palapa, e sa solo ai le fue sai nai au kafa, whai ngā DJ Ace. E re o hawe o ngā upuia, o upua pai late e teru, sa o le lei, aia. Whamai DJ Ace, whato a umana tau mawhala nang masi, aia, mafue le kofi. Kama sa o a kama ngai po malulu whapene, e lea se se pule atu ia te oi, e pule a oi. Ai a whai, o si au masi le nama si au kofi e maua male file mu, ia bi ia Yesu, aia. Na ilo le fau la lai mai vo ila o kama vo ila ia, aia. Ia la ngai whamai. Kuri aku whai e vai kako api fo ila lea, aia. Le api fo ila lea le aita la fule o oilunga le lima se lau ala ufa amoe moe ma inei ni usila ma Australia ma Amerika. E tutongi atua le api aita la fule ale ainga lea a. Oka le vai vai o lo ta fatu. Vai vai ai lea nganga. E toi tanga ia nei vaenga na. E sili le moe fia ai. E sili le moe mole. Na ilo o le moe. Ai fau la lai atu le ngasu na yo au tafa aia. Ya, toi whaafonga mara tātou pese lea, lue mai ai, ai wha solo mai ia tātou pese moli manao. Ui ka fiola e, mele oso mai, ke kilo kui aisi. Pese moli manao, te moli manao ai, i la uo, ia o ainga, ia mae maasani. Ia o pese nā le tau te eva le neitu la le fiafu. Nei tai me mole atoa ia lo whaanga ia vai angi sua ila na whainga malanga le nei tu lao le afiafi. Ia o malanga atu ai o ia i nai. Kangalu aia. Tau tino atu lo tātou tā ofi. Tātou whelo i pēa i tālu sanga aia. Whataro whatu ia Yuko, whawhitai le mafuta mai.
Whaatalo whātu le nei tūla o le awhiawhi le tamai ta i alo whātu na mafuta mai I Hastings. Ma lo lava le mafuta mai le nei tūla o le awhiawhi. Ai mai se le sunga ia yuko I sa pāunga sua moe whamuina DJ Ace ia ma whaasolo to I lava le malitato au eva le nei tūla o le awhiawhi. Ai ua whaia la tau mafutanga a ea. Ele ai se a whaina tau mamawhane o te maa o nā tūlava au I a ea. Whaasolo mai a tātou pese mōni mana o le nei tūla le awhiawhi e te aua lo whai lau. Wo, ili se pese mōni mana o le no uwa ai atu ai. Waru aku ai runga, se isu e aku po o ai. Mole e maua mai po whia. I koe maua mai ai se taimi, nā ea. Tu lili mai le aniva. Ngai pese ia e, mā ngai ia, nanonong. Nai pestu ai, ale mana ia.
Ia vaenga o le pese le ua upikia mai e se le mana ia le whaalongolongo a. Mana tua ia le vaenga o le pese le whaapea mai ai. O lo la ale le wale mawhai e seisi o na whaamatala a. O lo la ale le wale mawhai e seisi o na whaamatala. Ngai lai ia le whasimi e ngā. E tuu ia le ingoa, o le ingoa ngai ka o mai ngā, o ke le o la ngonga le iaku. E pule ala o e nei te whaafonga mai, po ai le ingoa nei te nofo matuu iai a. Tau te sila fiala le ingoa leo te tango tuu ai ile mea lea, ile festivalia. O titi, au ke le iloa po ai kiki le o ngofo makuu i le. Ai pinga o singa ingoa, fo inga le kau whaapalengi ai le pese le o pese ia. Ia awa ngalo ia te au, po ai le ka ngaka ingoa ia kiki. Ka ilaki kiki o ngofo matuu i te tono le pese lea a ia. Ia, tatou whaasolo atu le pili o ua band le na whai mai ei le sunga ia ai foi. Ia DJ Ace, nga o ipu o onga mea ia o mai le pese lea fiola e. Whaasolo atu le pili o ua band, ia au wafo ilau whaafunga mai le neitu lao lea fiafi. Ia e awa lo whatua i mo outou malava. Ia ua mawhai o na whaatasi mai i le neitu lao lea fiafi. Whaafetai le mafuta mai. Whaafetai la wale whaafafunga mai i la outou le tio tala ave. Ia ma la outou TV tala lasi. Whataru whatu le sunga ia Poliana PJ tau la fonga sola. Whaafetai le mafuta mai. Le taimi o tātou pese mōni mana o mele molino o lo whaanga. O tā le tūla e walu i o na tāpunia fo i leo o le tātou whaasala launga. Le a mo tātou ai fo i se au au nanga la au tau au au na. Ia e
whaasolosolo mai nisi o tātou sui mo nisi o tātou polokalama o le nei fo i tūla le afiafi. Le saole na le pili o ua band le nei tula le afiafi mo i tātou. Ina ua tolu minute ua te ai nei le afo le tula e fitu. O le pesa le nei o te awalo fatuai mo o tō u malava. Ia la tātou pese fo i lea mo i latou uma o tina ma tamama tutua. Ia o whaapea fo i ona whaafonga mai le nei tula o le afiafi. Ia i la tātou porkalama. Ia o te awalofa atu ai mo o tau i le pese le nei o le atai na atu. Ia o nisi fo i taimi ua alu atu lava le pese ia wha alalangi nei. Ia e se tātou o tasi a i le pese lea. Ia e wha amana ia i fo i le nei tula o le afiafi. Mo ta mama tina ma tutua. Ia e mai se fo i lātou o lo no futapua i mai tutua no mau tamalawa. I ngā luenga whai. Le me tutisi whangatongo. Me tutisi whangatongo. Ia Amerika Samoa tāngata tau.
whaftai na wato whafonga mai a o iai fo i taimi na o iai au whai pese lea. Se iwa ailele mawalunga o la i ngai alua kwa inga. Ia, le sao le na o whangatongo, le metatisi, Amerika Samoa, ia ua mawhai o na whaapea o na iailo na sao mo i tātou i le neitu la o le afiafi. Ia, o le afiafi o le asitofi. Ia, o le afiafi o le asitolu o me e tele iei tala ma upo tangata. O le whai atu lava o lea tala whamai asitolu o me. Ia, le nei la wa asitolu o me. Ui ka fiola e. Talo fatu le sunga ia tuila epa tumui tuaniu ia awa umalonga e kau mafanga e koe fo'i mai lea. Ele ia sea faina. Whawhetai le mafuta mai. Ele atatue pese tamai taile o ruta, ea. R-U-T-A. Ai ngā pesele nei. E au ngā tele ele tū leia i o le kale moa ma le alaisa. Ai whaala la kula malau mori. Wa e fia fuea i le iri ka kalenga sau malau mori. Singa koko fo inga le ku leia e kama.
le la au e tasi, ai lua lanu o lona fua. O ke le iloa la ya tuina e patumui ma mo e whamuina. Po ai lava seisi o whaafonga mele nei tūla le afiafi. Po le ale la au e lua o na fua, a wai ka fio la e. Oi e le lua o na fua. E lua lanu o lona fua, a wai ka fio la e. Ia o le pese mo le mana o le nei na whaapea o na mo le mana o mai ai le afionga ia mo e whaumuina. Lo whaapea mai. E mamoli ai ona lo whaanga i si ona whaletua ia leata. Ia mo e whaumuina o lo whaapea o na iai i ngā luenga le nei tūla le afiafi, toi titi maa nava. Ia maa si ona tua fine i ngā Easter paunga sua. Ia o lo whaapea o na mafuta tui nei au ki lani nei. Ia ma le sunga ia DJAs. Ia ma le loa loa le tato au wewa ma le sunga ia tua niu. Ia. Ia le pese le nei ma ia i le Pacific Love o le ngongosina. Pau le ngongosina le ia i o le o to ala e teru. O ia lea la. Ia le pese le nei mo lau sunga mo e whaumuina. Whatalu whatu le sunga ia ana tele pasi fesolai. Afu vai. Far
Whaatalo whatu le sunga ia Mariota le mafa Mariota. Ia ma le loa loa le tatou au whaafonga ma le nei tula le afiafi. Tā le tula e balu ia o na whaamutalia fo i leo se au nanga. A o tatou ia tatou walo whaanga pese mōni manao. Ia o le sao le nā le sunga ia to ala e teru mo i tatou le nei tula le afiafi. Ia o si mea babe ia ma si mea telengese ia le la toi o soa tola tatou mea babe lea a ea. Pule ia leo o iau fika. Ia pe te fia lue. Ia pe na o lo whaafonga mai lava. S.J. DeMarco, say. Talo fatu le sunga ia hei lala a foa fatu amaua mai a tatou whaasalaunga le nei tula o le afiafi whaafetai le mafuta mai. Kele ango kua pe afai wa ngaulo au ya langa fo ike so nga lue fu ele lue fa le o nga ele ka langa sport shoes ya po o boots fo nga sa uma o men fal fenga no ya ole pesele nei ya le wa lo fa mai ele sunga ya Mariota le mafa Mariota ya o lo fa pe mai e moli mana a e mo moli yo na lo fa anga I tina o malava lo fa pe ona ma futa mai le nei tula le afiafi e mai sei fo isian tina
lau tina la titi ali I Mariota. Ia matamai tai uma, ia matina uma, ia uma fai ona maua mai ia. Le whaasalau ngā la tātou le tio tala ave, ia po le tātou TV tala lasi fo le nei tula le afiafi. Alo whaanga le nā mai ia Mariota le mafa Mariota, mami ea, mai asia osi, vai pua. Ia le pese mo oto, ia wala tala tamai fo I le asu sao tina, a ia. Mommy, I love you. Mole sunga ya ana tele pasi ke sola ya fumai wale mau atu lau pese mole mana o fa mole mole pe ma fai ona toi ta o mai momo ala o loto ile li ile e usua mele pese lea. Wakangi ya skama. Pese mai lona loto malona fatu. Talo fatu le sunga ya loto fa lava au tau fai ula. Mafuta mai neibia, fa afetai le mafuta mai.
fo ile pesa le nei ua tā mai, ia a whai lava o le nae te whaafiu fiu i atina. Ia o le taimi ale nei e te whai atu i atina, ia wale leila le la whai atu lau mea alofa o le asasau tina, o a whea wale asasau kinga. Beso alia, Lea se mea e sili nai lo leu stai. Ia mawhai wha ale leiti nā. Le sao o sia osi vai pua, mami ea, oka e. Ia ua manua nei malota fatu, e iau e. Ia, mana tua e fo ina i tina ua fai ilangi le fōlaunga, ia o na o le malanga le maliu ma le oti. Ia o lo ua tutu mai i lātou, ia po ua lango mau mai fo i lātou i tia sā. Ia, a vatu e fo i le wha amawhanawhananga ia i lātou malava. Ia ua lata mai le asasau tina, ia ua misia fo i tina lātou, ia. Ia le pese mole mana o le nei le fionga ia hei lala a foa. Whaapea mai, se i tātu lava le pese le a wili tā vita, lo u tina, ia. Ia e awa lofa atuai mō tina malava. Ia, o lo whaapea o na whaafonga mai. Ia, tina, manuia tele lava lo o tau asasau tina i le asasā, o le asau. Ia maua pe o tau le soifua ma le ola malolo ina lei. Ia e whaatulanga ina i fo i tiu te mawhi au mga luenga o lo o whaapea o na whenga iai ma o tau i le aso ma le aso. O tau o le pae ma le aoli, ia e wha mawholafola ina mea ua. Wha le tonu i tono a inga. Ia wha mania te le atu le asasau tina o lo manei mo o tau le sao le nei o wili tā vita a lo whaanga nama ia hei lala mo o tau umalava ia e maise le au eva i le nei tū lao le afiafi. Sasa ina le ba e lima tana o tai na mai o langa mo ta fi yaso una e fa tana o fui na o ipu i le tele tana e tonu tana o tai na lo toto i tai a una e lua tana o te wino moe me tai a una e tana Wala o whae, is a full man in lima tana.
tau fo ia tu le whanu. Ua le ai o tina. A upula nei o lama tusi. Sa o tau e reina o le manawa I masina iwa. E le ai se te tonu. Sa o whaasusu ma whangaia te oi. E le ai se te tonu. O te moe tau lama I po umu ma whangaia ia te oi pe a manu nu. Ma o te tau mo oi. E le ai se te tonu. O te pula fo'i le ao atoa mai kōro ma se I oi le pale mai pe hae mai. E le ai se te tonu. Sa o whaana lawa ma tu I atu oi le a omo ma te tongi lawa omo. E le ai se te tonu. Ma o le te tongi te tu I na atu I atu oi mo neina omo. O lo uola, o lo uolofa, o lo umalosi atoa. E tausi ai oi. O utina, o le tumu I le ana lo wha. Vea oe na whaola I le aina. Te le whaafiti pua puanga. E ngalo whapewhea I le tina. O whanaola tala male tina. Na roi matale alofa. E ona koa I taimi o kua kuanga. O umatai. Lilingi mai lo manuia. I lo utina. Tina e. Hanga I tele loa lofa. Sa e tausi. Whaana lama. Ma whawhanga I ngā ui nei o mua. O le nei o mua ai nei sa o tonga. Ai pa ngā leo ma lea ma lofa I vai. Tina e. Ia e alofa. Whaamama mai. Manu ia tele o tau tina alo whaatu mo o tau umalawa I le nei tū la o le fiafi. Ia ua te anei le tū la e valu I minute valu. Ia ua o mai le taimi I ua whaamutalia I fo I se au nanga alo o tau au na whaatau waa. E mamoli atu le whaafitai tele lava I le loa loa le au whaafonga o e sa avea la tātou le tio tala ave. Ia mala tātou Samoa TV talalasi ma o tau paanga tō tino I le nei fo I tū lao le afiafi. Mai le tū lai wha, se ia o mai le nei taimi le tū lai valu. Whaafitai tele lava. Ai o te le tu ua le no foa, o te whaamalulu atu ma whaato ese atu. I se tala ua pā o papa, ia ma se whaamatalanga fo I ua le tau tamali I la o tau whaafonga ma la o tau sila. E matua atu I nā o le matua whaitama, e malu ai la o tau au na whaatau waa. Ia e tātou tatalo I le alofa o le atua, ina ia mawhai fo I ona toi maua se isi tai au,
se isi lao ma se isi aso tātou toi whailoa ai fo i lea lofanga le leo tātou tapu au sili le langi. Whaaftai le mafutamai le tātou le tio tala ame, ma le tātou TV tala lasi, o la o tau au auna le nei o ai fua le ase sua, whaatou wha soifua atu ia te o tau le nei tau lao le afiafi, tau wha soifua ia, tātou wha mawai i le pese, mai le Vaeva Band, i o tama o le motu o Savai, sa o le moe, tau wha ia, soifua. After
Samoa, and not to
mai lava na avisi alo na matala yona na panua na me matala na na tas leva vai por na fangalo ina tau tua ngai ave pas le pas le stop le pas pa vai pas que para pas balan e ngai o mai tang tang siti na sa to e tu to mo di pala mai o mis pala o mis me o di o le pio o ka ya sa vida le anga vi so e ngal po mis ya wa o ma ko se vai so si o lo mu le festa le ile sa mo o le pata si o nai wo ti o bi ever my lord oh my city to oh my city to oh my city to Oh yeah, I dedicate this song to my lovely dad and my lovely two brothers. We're missing you all from our heart. Yeah. If I cover my son, I put almost a come on rejoice. I saw more for my stand here, so